make a little announcement from him later. So Yes, it's okay. Thank you. I'm still going to try to get him to make a 5-minute surprise visit, but we'll see. Well, that will be cool, but I don't want to bother him or anything, you know. Yeah, sure. So we are start recording now, and I would like to say hello to everyone. Today for the Thai AMAs, you know, the Thai communities on the 26th February. We just have a few questions for the guests, but yeah, maybe I should start. Just so you know, Mr. Smith, next time we will have the Thai part for the first 15 minutes. Just, you know, so. You can go ahead and do that now if you want while I'm getting everything ready here. So if you want to go ahead and that way it gives people more time to come in. That's fine. That's fine with me. Whatever you need to do. Yeah, sure. But it will be next time because this time we just like, we didn't prepare for it. Yeah. Okay, then let me have the first question here. Member have asking about the situation now, you know, about the Shinja price, and saying that we've been having this like high price, so it attract new investor, but now the situations price are getting low. Well, I didn't say it's a bad thing, but it just few people think that it might affect the newcomer, the new buyer. So what's your opinion about it? Well, there's a lot going on in the world right now. There's, you know, with the unfortunate situation, you know, with the countries that are having issues, and that affects people around the world. I mean, we have actual people in our chat that are members of our community that are, you know, very much affected by what's going on. And and that affected the market in general, the stock market and every other market included. So it's there's a lot going on with that. So it's not us; it's the entire market is having an issue. And you know, the way I look at it is we're in our infancy. We're getting ready to go to Dubai, and in a few weeks, all of that will be forgotten and we'll be soaring right past it. So right now, it's just a temporary thing. I don't, it's not like I have to go to the bank today and take my favorite Shinja tokens out of the circulation and put it in fiat money so I can spend it. I want to leave it in there like a retirement fund so I can live on the reflections for the rest of my life. So as far as a little dip or an issue with the market, it's actually market wide. So it's not just our project. You know what I mean? Yes. Okay. Let me make a translation. สวัสดีสมาชิกทุกคนนะคะที่เข้ามาฟังในตอนนี้นะคะ ก็เมื่อสักครู่นะคะแอนได้สอบถามแขกของเรานะคะเกี่ยวกับความเห็นในเรื่องว่าตอนนี้ก็สถานการณ์ของราคาชินจาเนี่ยแบบที่ผ่านมาเนี่ยคือมันก็มีขึ้นเนาะแต่ตอนช่วงเนี้ยมันก็คือลงมาอยู่ในจุดที่ค่อนข้างที่จะแบบต่ำแต่ว่าในส่วนตัวแอนเนี่ยก็คือไม่ได้มองว่ามันแย่หรืออะไรแต่ว่าอยากจะถามความเห็นจากแขกนะคะว่ามันจะกระทบกับผู้ที่จะเข้ามาลงทุนใหม่ไหมอะไรแบบนี้นะคะซึ่งแขกของเราเนี่ยคุณสมิธเนี่ยอันนี้แอนอยากจะขออนุญาตย้ำนิดนึงว่าคุณสมิธเนี่ยไม่ใช่ทางทีมงานเดฟโดยตรงแต่ว่าเป็นนักลงทุนนะคะนักลงทุนเหมือนพวกเราแต่ว่าเขาได้รับการแต่งตั้งจากทางเดฟทีมนะคะให้เป็นผู้ให้เป็นโมเดเลเตอร์ช่วยเหลือแล้วก็ตอบคำถามคอมมูทุกประเทศนะคะก็แขกของเราเนี่ยเมื่อกี้แอนถามไปเนี่ยเขาก็ได้ให้ความเห็นนะคะว่าโอเคตอนนี้สถานการณ์อ่ะมันดูแย่ก็จริงแต่ว่าส่วนหนึ่งมันก็มีผลมาจากอย่างเช่นสงครามระหว่างประเทศหรืออะไรเงี้ยอย่างที่พวกเรารู้กันเนาะตอนเนี้ยรัสเซียกับยูเครนนะคะแล้วก็เขาบอกว่าซึ่งสิ่งนี้มันกระทบตลาดคริปโตทั้งหมดนะไม่ใช่แค่ตัวเหรียญเรานะคะ
แล้วเขาก็บอกว่าเขามองว่ามันเป็นแค่สิ่งที่เหมือนกับแบบชั่วคราวอ่ะมันเป็นสิ่งที่จะกระทบชั่วคราวนะคะแล้วจริงๆแล้วเนี่ยทางทีมเดฟเนี่ยเขาก็ยังโฟกัสกับในเรื่องการที่จะไปดูไบไปเสนอโปรเจกต์นะคะไปแบบทำมาร์เก็ตติ้งตรงนู้นและส่วนตัวของคุณสมิธเองเนี่ยเขาก็ไม่ได้ที่จะแบบราคาลงแล้วเขาก็จะถอนอะไรเงี้ยคือเขาไม่คิดจะถอนเลยตอนเนี้ยเขาก็คือปล่อยให้reflection มันทำงานของมันเพิ่มมูลค่าเข้ามาเรื่อยๆนะคะเขาก็แบบเขาไม่ได้มีความคิดตรงนั้นเลยว่าราคาตกนะต้องถอนออกอะไรเงี้ยก็อยากให้ดูที่ตัวโปรเจกต์ที่กำลังจะมาถึงมากกว่านะคะแล้วเรื่องที่แบบว่าตลาดแดงอันเนี้ยก็คืออย่างที่บอกไปว่ามันก็แดงทั้งหมดเนาะเราก็ต้องรอดูไปเป็นเรื่องชั่วคราวนะคะมาไปเรื่องพวกนี้ yes Good morning, hello Tony. Mr. I wanted to Tony say good morning to Tony, Annie. Good morning, Tony. yes Mr. Tony hello Good morning, guys. Good to be here. yes thank you for being here I will Pleasure. go for the question and Sure. feel free to jump in if you have any opinions. The second question we have is, do we have a date launching the Shibnobi Dojo Swap and Shibnobi wallet? Do we have the date yet? That when it's gonna be released, or and will we have the teaser or promoting video about this new product? Well, as far as an actual date, I mean, I talked to Cliff this morning and actually yesterday. They have the swap active on his phone and several other phones, and they're beta testing it, and it's working just fine. But they're just making sure that everything is perfect for the launch. I know that he has mentioned that he wanted to launch it just before Dubai. So we're only a couple weeks away from Dubai, so it should be any day. But Cliff, he will not give us an exact day until he's ready. But it's very, very close, and it is ready. It is working. It's operational, and it's working very well according to all the beta testers. So we're in good shape there. I just can't give you an exact day yet. Okay thank you ก็เมื่อสักครู่นะคะแอนได้ถามคุณสมิธนะคะแขกของเราไปนะคะว่าเรามีวันที่แบบShibnobi Dojo Swap นะคะแล้วก็ไม่ใช่แล้วก็Shibnobi Wallet นะคะก็คือเอาง่ายๆตัว Product Swap ของเราแล้วก็ Product ของ Wallet ของเรานะคะมีวันที่แบบจะเปิดใช้จริงๆหรือยังอะไรเงี้ยพวกเราก็อยากรู้เนาะเห็นมีสมาชิกถามเข้ามาด้วยนะคะทางทีมแอดมินเองก็อยากทราบเช่นกันนะคะก็ทางแขกของเราคุณสมิธเนี่ยก็แจ้งว่าเรายังไม่มีวันที่สามารถบอกได้ว่าจะเป็นวันไหนแต่เราบอกได้ว่าทางทีมเดฟเนี่ยมีการทำ data testing แล้วก็ทำเทสหลายๆอย่างนะคะและเท่าที่ดูมาเท่าที่มันออกมาเนี่ยก็คือใช้งานได้ดีนะคะแต่ยังมีการเทสต่อแล้วเพื่อให้มันเพอร์เฟกต์สำหรับก่อนดูไบนะคะก่อนดูไบเอ็กโปแต่คราวนี้เนี่ยก็เมื่อกี้คุณสมิธเขาบอกว่าคุณก็รู้นะนิสัยคุณคลิปอ่ะคือถ้าเขายังคอนเฟิร์มไม่ได้เขาก็จะไม่บอกวันที่แน่นอนอะไรอย่างเงี้ยเนาะก็สรุปก็คือยังไม่มีวันที่แน่นอนแต่ว่าก็จะพยายามให้เสร็จก่อนงานดูไบเพื่อที่จะได้เอาออกมาใช้งานจริงก่อนนะคะก็ใกล้เข้ามาแล้วนะคะเราก็ต้องจับตามองกันตรงนี้เนาะAnnie, just to be clear, and to build on Smithsonian's comment, the swap, the intent is to publish it before the Dubai Expo, but they're testing. The wallet, the intent is second quarter, a little later. But again, we may get surprises, and Cliff may surprise us with something because the wallet is also being tested. So just to put it in perspective. Oh, thank you. And will we have this promoting video about this Shibnobi swap and wallet? Absolutely. They're working on that now. They have a bunch of stuff coming out about that, and that's part of the filming that they've been doing. So
yes, there will be some exciting advertisements, if you will, or promotions to go with it. So absolutely, that's going to be part of it, part of the launch. Oh see okay thank you เมื่อสักครู่นะคะคุณโทนี่แขกอีกท่านหนึ่งของเรานะคะก็ได้ขอเสริมเข้ามาว่าก่อนคริปโตเอ็กซ์โปที่ดูไบเนี่ยจะมีเบต้าเทสติ้งของตัวswap ออกมานะคะแต่ตัว wallet เนี่ยจะเป็นในควอเตอร์ที่2ค่ะควอเตอร์ที่2เนี่ยก็คือตั้งแต่ช่วงเมษานะคะเมษาพฤษภามิถุนายนนะคะไม่รู้เดือนไหน แต่ก็จะเป็นช่วงที่2หรือถ้าเดฟจะมีการเซอร์ไพรส์นะคะก็อันนี้ก็ต้องรอดูเองเพราะว่าเดฟอยู่ดีๆบางทีก็อาจจะมีการประกาศออกมาแบบโดยที่ไม่ได้บอกล่วงหน้าอะไรอย่างเงี้ยเขาก็อยากจะให้รู้ไว้เป็นข้อมูลเพิ่มเติมนะคะและทางคุณสมิธเมื่อกี้ก็ได้เสริมขึ้นมาอีกว่าในส่วนของตัววิดีโอโปรโมท swap กับ wallet เนี่ยมันจะเป็นส่วนหนึ่งของการโปรโมทเปิดใช้งานอะคือเหมือนว่าตอนนี้ที่เขามีการชูตติ้งอะไรกันเนี่ยที่เขามีการถ่ายทำตัวโปรโมทเนี่ยโปรดักต์2ชิ้นนี้ก็จะอยู่ในวิดีโอนั้นด้วยค่ะวิดีโอที่จะโปรโมทโปรเจกต์ของเราผลิตภัณฑ์ของเรานะคะyes okay for the next questions how much the development team expect from Dubai Expo Crypto Expo I mean and what is the plan afterwards Well, I think what the development team expects, I can't really speak on what they expect. I would believe, in my opinion, they would expect for a lot of people and a lot of exposure. There's going to be a lot of people there from all over the world in the crypto industry. There's going to be there's going to be a lot of publicity about it, and because of our exposure there, and people like myself and Tony and AG and Cliff and Strong and the whole team being there, walking around, talking to everybody, I would expect that we're going to get a lot more attention from different communities and different projects that are there that are going to become more and more interested in our project after they see what we're about. So it's going to be pretty exciting. And as I told you, I will do as much as I can to share that with the Thailand community while I'm there. I intend on trying. I know Tony can probably speak on the service there better than I can because he's been there before many times. So I'm not sure what our limits are on being able to show videos, but I'm going to do as much as I possibly can to keep you guys up to date, and maybe we could have some spot videos while I'm there to share with the community. Plus, I'll also do some recording on my phone so I can share those recordings with you as well. Thank you that's very kind of you No, absolutely. And you know, me and Smith are staying in the same location. So Yes. maybe if we get 30 minutes, and the time is, I think, within 5 hours, maybe we can have like a special deal with you guys and have a chat for 30 minutes to give you an update. Wow thank you I'll work with Smith on that. It'll be a good day for that. Yeah, That would be that's a great idea, Annie. If you guys want to talk about it in the community, we're going to be there from like the 14th, 15th, 16th, and 17th. So if you want to do a special, like on the day of the Dubai event or the day before the Dubai event, if you can talk to the community and find out a good time for them, we'll see if we can't work it in so we can have a little update and get you guys to be a part of what's going on there as well. Yeah, sure. If you guys are comfortable to do it, I mean, we have to see like at that time, right? But if you have some time to do that, sure, I'll have this talk with the admin team. Oh, we'll make time. We'll make time. Yeah, to you it will happen. make time. You just have to figure out when a good time for your community is so we can plan it, because
I mean, we're going to have things scheduled, but we can shuffle things around for our Thailand community so you guys can be a part of it. So Tony and I will be right together. So we'll make sure we make it happen somehow. Yeah. And may I have more questions regarding the crypto in Dubai, the crypto event? I mean, apart You can from have your personal, apart You from can your have as personal many questions as recording. you want, Annie. Thank You can have as you. many questions as you want. Thank you very much. Apart from your personal recording, will the team, I mean the develop team, have like their own shooting, like the atmosphere of the crypto expo, like how it will be like? Will they have that video Well, also? again, I believe they're going to try, but again, it's up to the regulations of the expo as to our limits. We don't know what the limits are at this point. Cliff is trying to find out, but I'm sure we're going to have a lot of footage and a lot of things to share. And not only that, we're going to have a lot of new people that are going to have eyes on our project. So it's going to be very exciting. I think you guys are going to be surprised what happens after we leave Dubai. Oh, okay. Yeah, let me translate that. ค่ะสมาชิกก็เมื่อสักครู่นะคะแอนได้ถามไปนะคะเกี่ยวกับว่ามีความคาดหวังทางทีมเดฟเนี่ยมีความคาดหวังกับงานดูไบเอ็กซ์โปเนี่ยในครั้งนี้มากน้อยเพียงใดนะคะแล้วก็มีแผนอะไรหลังจากนั้นไหมนะคะก็ทางคุณสมิธเนี่ยแขกของเราเนี่ยก็ได้บอกมาว่าเขาไม่สามารถพูดแทนทีมเดฟได้นะแต่ว่าในความเห็นเขาเนี่ยเขามองว่ามันจะมีคนจากทั่วโลกเนี่ยมาร่วมงานนี้แล้วก็มีทั้งคนที่แบบเป็น new investor เป็นนักลงทุนเหมือนพวกเราแล้วก็มีสื่อจากหลายๆประเทศก็จะมาเดินกันในงานก็คืออารมณ์เหมือนกับเอาง่ายๆว่ามองไปทางไหนก็คือจะเจอคนจากหลายประเทศแล้วก็มีทั้งสื่อมีทั้งคนสนใจคนที่เข้ามาในวงการคริปโตอะไรอย่างเงี้ยใหม่ๆเยอะนะคะเขาก็รู้สึกว่าตรงเนี้ยมันจะทำให้ชินจาเนี่ยมันกลายเป็นที่สนใจหรือเป็นที่รู้จักมากขึ้นได้ในวงกว้างขึ้นนะคะในหลายประเทศด้วยคราวนี้เนี่ยคุณสมิธเนี่ยเขาก็ได้บอกว่าเขาก็อย่างที่เคยได้บอกไปใน AMA ก่อนเขาจะพยายามถ่ายวิดีโอถ่ายบรรยากาศงานถ่ายแบบตัวงานอะไรอย่างเงี้ยเพื่อให้คอมมูนิตี้เนี่ยได้เห็นนะคะว่าคนที่มาเนี่ยจะได้เห็นอะไรบ้างได้เจออะไรบ้างนะคะเขาก็อยากจะแชร์ให้มากที่สุดนะคะแล้วก็ทางแขกของเราอีกคนนึงคุณโทนี่เนี่ยเมื่อกี้ก็ได้เสริมขึ้นมาว่าเขากับทางคุณโทนี่แล้วก็คุณสมิธเนี่ยจะมีการแบบเหมือนกับเดี๋ยวจะพยายามหาเวลาประมาณ30 นาทีเนี่ยเพื่อที่จะทำเป็นแบบให้คอมมูไทยมี AMA พิเศษเกี่ยวกับว่าดูบรรยากาศงานแล้วก็เผื่อจะมีคำถามณตอนช่วงนั้นนะคะซึ่งวันที่เนี่ยจะเป็นประมาณพวกเขาจะไปงานก่อนพวกเขาจะไปประมาณแบบวันที่14 ถึง 17 มีนานะคะก็ในช่วงระหว่างนั้นก็ทางคุณสมิธแล้วก็คุณโทนี่เนี่ยได้ขอให้ทางแอดมินไทยเนี่ยแบบอาจจะต้องเดี๋ยว arrange เหมือนจัด AMA ชั่วคราวแบบพิเศษขึ้นมาอะไรเงี้ยเพื่อมาแบบถามตอบหรือว่าดูบรรยากาศงานกันนะตอนนั้นเลยนะคะ30 นาทีเพื่อให้คอมมูนิตี้เนี่ยได้ติดตามมากที่สุดอะไรแบบนี้นะค่ะก็ขอบคุณแขกทั้งสองมากเลยนะเนี่ยที่แบบว่าเขาพยายามจะส่งเสริมแล้วก็แบบแชร์กับพวกเรามากสำหรับพวกเราที่ไม่ได้ไปแล้วก็คำถามที่แอนถามเพิ่มไปตะกี้นะคะก็คือแล้วทางทีมเดฟเนี่ยเขาจะมีการอัดวิดีโอแบบทำวิดีโอสำหรับบรรยากาศงานของชิปโนบิในคริปโตเอ็กซ์โปด้วยไหมนะคะทางคุณสมิธก็บอกว่าเขาก็ไม่สามารถตอบแทนได้อีกเช่นกันแต่ว่าในความคิดส่วนตัวเขาคือน่าจะมีแต่คราวนี้มันจะต้องขึ้นอยู่กับว่าเหมือนเป็นกฎของทางตัวงานว่าจะถ่ายได้ไหมหรืออะไรยังไงอย่างเงี้ยนะคะอันนี้เราก็ต้องรอดูเนาะใกล้ๆอาจจะมีอัปเดตเพิ่มเติมเนาะแบบอย่างเช่นแบบเดี๋ยวหลังงานเราจะมีแบบถ่ายเป็นภาพบรรยากาศงานเป็นคลิปสั้นๆอะไรให้คอมมูทุกประเทศอะไรเงี้ยเนาะแอนก็รอดูนะคะถ้าเผื่อมันจะมีเนาะyes sorry long translation let me have the next one any plan to sponsor well-known football league as to promote Shibnobi products
You mean like an American football league or another football league? I think they mean European Well, football. Yeah, I do think Cliff is looking into a lot of different sports activities, and the marketing team is looking into that stuff. I have heard talk of it. I don't know exactly who they're talking about. I know we're sponsoring some other sporting activities, and I'm sure we'll sponsor more and more as time goes on. As things get better, we will. I'm sure we will look into more and more, especially because we have Shibnobi Films now. We will be doing more and more sponsoring of actual events and sporting events and things of that nature. So. Yeah. Mr. Tony, do you have any more to add about this? Absolutely, and I think we're just getting started. So we're gonna get a lot of ideas in Dubai, and hopefully, if the Bangkok Expo happens, it'll be a great pleasure to come and visit you, and maybe we'll work together on making something happen. As a team, we always have potential to make things happen. Yes. Okay. I'm also very excited about the Thailand film. I think that's going to be I want to know more and more about that, because I think that's because of, again, Shibnobi Films. We have our own production company, so things of that nature are going to be more and more down as we grow. We're going to be doing more and more of that kind of stuff. So very exciting things coming in the near future. I think this time next year, we'll be flying back and forth to Thailand visiting you guys, because we're going to be so successful. We're going to just love coming to see you guys. So. Yes, thank you. We will have to wait. About the crypto expo in Thailand, as I DM to you. So yeah, we will have more information. I think in next month or something. But let me translate this to Thai members. ค่ะก็เมื่อสักครู่นะคะแอนได้ถามไปนะคะว่ามีแผนที่จะสปอนเซอร์ทีมฟุตบอลชื่อดังเพื่อที่จะโปรโมทผลิตภัณฑ์ชิปโนบิบ้างไหมนะคะก็ทางแขกของเรานะคะคุณสมิธเนี่ยก็ได้บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยคุณคลิฟเนี่ยมีการมองหาคล้ายๆว่ากิจกรรมทางกีฬาที่แบบที่ทางชิปโนบิอาจจะสามารถแบบเป็นผู้ร่วมลงทุนหรือว่าเป็นสปอนเซอร์ได้นะคะทีมมาร์เก็ตติ้งของชิปโนบิเองก็ด้วยนะคะก็มีการเหมือนเปิดโอกาสใหม่ๆหาโอกาสใหม่ๆนะคะถ้าเขาเจออะไรเขาก็เข้าร่วมได้เขาก็เหมือนเขาจะเอาข้อมูลมาติดต่ออย่างเงี้ยซึ่งตอนนี้ก็ได้มีการสปอนเซอร์กีฬาบางประเภทไปแล้วอย่างเช่นe-sport เนี่ยที่เราเห็นใน AMA เนาะก็มีการสปอนเซอร์1ทีมในอังกฤษไปนะคะน่าจะใช่เนาะ ขอโทษค่ะคือแอนก็ไม่ได้อยู่ในวงการนี้นะแต่ว่าก็ติดตาม AMA ของทางชิปโนบิ AMA ทุกวันนะคะคราวนี้เนี่ยก็เมื่อกี้คุณสมิธเนี่ยก็ได้เสริมขึ้นมาด้วยว่าตอนนี้ชิปโนบิเราเนี่ยมีเขาเรียกชิปโนบิฟิล์มเป็นเราจะมีแบบทีมโปรดักชันของเราเองอะไรเงี้ยหมายถึงว่าทางทีมเดฟเขาได้มีการตั้งทีมโปรดักชันขึ้นมาแล้วก็ทำเป็นเรื่องเป็นราวเลยคือมีทีมถ่ายทำอะไรเงี้ยก็คราวนี้เขาก็จะสนใจในเกี่ยวกับว่าถ้าอะไรที่สามารถ Can you give me a few minutes the mic? I'm sorry. Yes. Who are you? May I have your name? I'm Remix. Remix. Yes. Yeah. Hello. Okay. I visit Thailand more than 3 to 4 times. I visit Thailand. I very interested because I came here really very interested because of the people. Because I so much of happy because you see there are 471 people. They are like the Shinja, our community. You know one thing, I visit most of the time in the Pattaya. I stay here more than 10 days. I stay here.
really I am happy. In the Thai people, they are liking the Shibnobi. This project is very. Most of the people they like this Shibnobi. Oh yes, thank you very much. Yes, I will have that message to the member in the Thai community. Thank you very much, Mr. Remix. Annie, Yeah. I'd like for you to say, let Joey come up and say hi. Joey, this is one of our favorite guys in our Shibnobi community over here, and I invited him in to say hi. So say hello to Joey. Oh, hello, Mr. Joey. Hello. He has the youngest Shinja baby holder for Shibnobi in the history. He bought a days bag old. for the baby when the baby was born. So the Ah. youngest Shinja holder in the world. Yep. Okay. She had a bag before she was even a day old. And I will continue to save that bag and lock it away for 18 years. And in the 18 years, that bag will be worth millions of dollars. คุณแอนมิสเตอร์ลิมิกนี่ใครครับ อ๋อมิสเตอร์ลิมิกนี่เป็นแอนคิดว่าเขาน่าจะไม่ได้ถูกรับเชิญมาแต่ว่าเหมือนเขาจะมาจากกลุ่มโกลบอลค่ะเหมือนเขาจะมาจากกลุ่มใหญ่นะคะอันนี้แอนควรจะต้องยังไงไหมเอ่ย แต่เมื่อกี้คือ ปิดวิดีโออะครับ อ๋อ ปิดวิ แอน ดีโอ ปิดได้ เขา อ๋อ เขา โอเค ครับ แต่ว่าคราวนี้เรามีแขกอีกท่านหนึ่งด้วยคุณโจอี้เนี่ย อันนี้แอนสามารถปิดได้เลยใช่ไหม ปิดได้เลยครับ โอเคMr. Remix could I continue with my Yes, with yes, my yeah. yes thank you very much so and thank you for your message okay we will Yeah, continue. you know one thing. Actually, my second country is Thailand. Okay, you know one thing, because my second country. Actually, I am from India, but my second country is Thailand. Oh, okay. Thank you very much. Okay. I will continue with my questions here. Yes. Sorry, Mr. Smith and Mr. Joey. Oh, today we have many guests here. Okay. So, would you like to jump in on the question that I just have asked Mr. Smith about maybe the sponsors activities from Shibnobi, something like that? I mean, Mr. Joey, if you have some opinion, please feel free to share with us, the Thai community. So I know personally that there have been several influencers. One of such is David G. He's a major crypto enthusiast on Twitter, and he's put out information about how Dojo Swap will be the first ever in the crypto space to ever have a one-stop shop for DeFi at close to nothing gas fees. David G is a big guy. We've got Jake Gagan, who constantly covers the project, especially on the pumps. Chinese crypto whale on Twitter. You know that there's several big influencers out there that back Shibnobi and Shinja because they know exactly what the project brings to the table. Oh. And all the use Yeah, case with blockchain and Yeah, I a think you broad missed it. variety of catalysts. Yeah, Joey, Yes, I think Mr. Smith. she's speaking more of what's your opinion about us sponsoring football leagues or, you know, around the world sports leagues and things of that nature. Absolutely. I mean, Yeah, but we actually, have. any opinion will welcome you. Yes. Go ahead. I'm sorry. Oh no, I'm just saying that actually any kind of opinions I would like to hear because I'm sorry we got interrupted by some guests, so I just I don't I'm sorry, I lost a little bit. So I do know That's okay. if you're referring to big time names and sponsoring like football teams and race car drivers. Now, Yes. this isn't something that I can say will
personally come to fruition, but with my imagination and kind of sitting back and looking at what we've done thus far as a project, I do know that crypto.com is now, one of the largest trading exchanges for crypto in the world. I also know that we are currently working on getting listed on crypto.com. I also know that Cliff is a big UFC advocate. He's a big UFC fan. And with that information, I can say that there's a vast amount of UFC crypto community. And crypto.com does a lot of sponsorship with the UFC. Now, along with all that is going to be a vast amount of projects that will be more than likely sponsoring the crypto.com center as a subsidiary under crypto.com, kind of like the advertisements they hang on the billboards and stuff like that. So that's always a possibility down the road with a big project like this. We could be in UFC arenas. We could be in Madison Square Garden. The possibilities are endless, and the marketing and developing team is consistently and constantly always working to broaden our horizons. I mean, we were on the SpaceX billboard in LA right after launch. So as far as sponsorships and big names, they're going to come, in my opinion. 3 months is early on, and as we grow and we've got the reflections that have that actual extra money that goes to the marketing wallet and strengthens the liquidity pool and strengthens the project as an entirety. So with all of those funds being generated on every buy and sell, it opens more doors for new sponsorships for us to look into as a community and as a project. So, I mean, the sky's the limit. Yeah. If you're here now and you're in Shibnobi and you've got your bag, the sky is the limit. You're super early, and there's no telling what they'll do because Cliff. The only thing I can tell you that I'm positive about is whatever it is that they do next and whatever they come out with announcements, it'll be great. Yeah. Because Okay. everything And thus far has been amazing. Let me Yeah, translate some part to the okay. Thai member in community. And also, I would like to say hello to Miss Lee. Hello, Miss Lee. I see you. Hello. Yes. Good afternoon. Yes. How you Hello. guys doing? Yes. We are Okay, good. so good afternoon, everyone. Good afternoon, sir. Hi, Lise. I'm glad you came by. I just saw your message and I said, let me quickly come in. I'm sorry I came late. Sorry. No, Thank you it's to okay. everyone. We appreciate you coming. So thank you Yes. for stopping by. Yes. She's getting ready to do a quick translation, Lise, to the community about what Joey just said. So if you could hold on just 1 minute, and then we'll get Yes. back to you. Thank you so very much much, for Mr. stopping by. And also thank you for the other special guests joining, Mr. Joey and also Miss Liz, as also Mr. Tony. Let me have the brief translation to the Thai member community. ก็เมื่อสักครู่นะคะแอนพอดีมีแขกรับเชิญเพิ่มนะคะคุณสมิธได้เชิญคุณโจอี้เนี่ยเข้ามาร่วมพูดคุยกับเราใน AMA ด้วยซึ่งอยากจะขออนุญาตแจ้งไว้ว่าทางคุณโจอี้เนี่ยก็เป็นหนึ่งในนักลงทุนค่ะหนึ่งในนักลงทุนที่ลงทุนตอนที่เหรียญเพิ่งจะเกิดเลยนะคะซึ่งรายละเอียดว่าแบบมากกว่านี้ก็ไม่ได้กล่าวถึงนะคะว่าเยอะแค่ไหนแต่บอกได้แค่ว่าเขาอยู่ตอนเหรียญเกิดนะคะและเขาก็ไม่มีแผนที่จะขายเหรียญออกเลยนะคะเหรียญที่เขาซื้อไว้ตั้งแต่ต้นน้ำเนี่ยเขาก็คือปล่อยอยู่ในกระเป๋าตังค์ไปเลยนะคะรีเฟคชั่นยาวๆไปนะคะซึ่งคราวนี้เนี่ยพอเมื่อสักครู่เนี่ยแอนก็ได้เหมือนขอย้อนคำถามไปว่าคำถามที่เราเพิ่งจะคุยกับมิสเตอร์สมิธเสร็จเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องมาร์เก็ตติ้งเนี่ยฟุตบอลว่าจะมีการสปอนเซอร์ฟุตบอลทีมที่แบบมีชื่อเสียงไหมอะไรเงี้ยคราวนี้พอมิสเตอร์สมิธเนี่ยได้บอกคำตอบแอนมาแล้วเนี่ย
ก็พอคุณโจอี้มาแอนก็เลยขอโยนคำถามไปอีกรอบหนึ่งให้คุณโจอี้นะคะแต่คราวนี้แอนไม่ได้ใส่คำว่าฟุตบอลเข้าไปนะคะคุณโจอี้ก็เลยมีการเสริมมาว่าเนี่ยเขาคิดว่านะคะคือชิปโนบิเนี่ยมันจะไปได้ค่อนข้างดีนะคะเพราะว่าอีกส่วนหนึ่งคือมีอินฟลูเอนเซอร์หลายคนที่มีชื่อเสียงนะคะทั้งแบบในโซเชียลTwitter อะไรอย่างเงี้ยก็ได้ให้ความสนใจแล้วก็เหมือนมีการรีทวีตเกี่ยวกับชิปโนบิตลอดนะคะคิดว่าจะเป็นอินฟลูเอนเซอร์ในหลายประเทศด้วยนะคะมีของจีนด้วยเมื่อกี้ที่เขาพูดมาแล้วเขาก็ได้พูดถึงประมาณว่าคือทางทีมเดฟกับทางมาร์เก็ตติ้งเนี่ยมองหาโอกาสตลอดนะคะคือเขาตอบเหมือนกันเอางี้ดีกว่าเขาตอบเหมือนแบบมีการมองหาโอกาสที่จะได้สนับสนุนสปอนเซอร์แล้วก็เพื่อทำการโปรโมทชิปโนบิด้วยเนี่ยในหลายที่นะคะแล้วก็เขาพูดเกี่ยวกับว่าคุณคิดเนี่ยเป็นคล้ายๆเป็นแฟนคลับของ UFC นะคะซึ่งอันนี้แอนไม่ค่อยแน่ใจว่า UFC เนี่ยคืออะไรเดี๋ยวอาจจะต้องถามเพิ่มหลังไมค์แต่เขาบอกว่าซึ่ง UFC เนี่ยก็เป็นคล้ายๆว่า UFC ก็ให้การสนับสนุนในอีกในพวกตรงคริปโตหรืออะไรเนี่ยก็น่าจะเป็นการโปรโมทที่เป็นไปได้ในอนาคตว่าแบบเดฟอาจจะมีการติดต่อทางนั้นไปอะไรอย่างเงี้ยนะคะเขาก็บอกว่าโปรเจกต์ชิมโนบีเนี่ยมันจะกลายเป็นสำหรับเขานะมันจะกลายเป็นคล้ายๆว่าโปรเจกต์เดียวและโปรเจกต์ที่ดีที่สุดเกี่ยวกับการใช้งานที่สะดวกของคริปโตอะไรประมาณนี้ค่ะเดี๋ยวถ้าละเอียดเดี๋ยวแอนอาจจะต้องย้อนฟังนิดนึงเพราะเมื่อกี้เขาพูดค่อนข้างเร็วแล้วก็ยาวนะคะแล้วก็จะมีในส่วนของคุณโทนี่ที่ตอบก่อนหน้านี้แอนลืมแจ้งไปนะคะคุณโทนี่เนี่ยตอนที่แอนได้ถามคุณสมิธเกี่ยวกับว่าเดฟมีแผนจะสนับสนุนฟุตบอลทีมที่มีชื่อเสียงบ้างไหมอะไรอย่างเงี้ยเนาะพอคุณสมิธตอบมาแล้วเนี่ยก็มีคุณโทนี่เนี่ยได้เสริมขึ้นมาอีกว่าเขาคิดว่าทางทีมเดฟเนี่ยจะมีไอเดียใหม่ๆนะคะหลังจากที่ดูไบจากแบบคริปโตเอ็กซ์โปที่ดูไบนะคะคิดว่าทางทีมมาร์เก็ตติ้งเนี่ยเขาจะได้ไอเดียแล้วก็ได้ช่องทางอะไรเพิ่มหลายอย่างดังนั้นเนี่ยทุกอย่างมันเป็นไปได้หมดนะคะ yes I'm finished and for the last question here I would like to ask and then I would like you each to have the opinion about it so the question is we want to know about Shibnobi community in other countries and how is it compared with Thai community from your point of view I would like I would like to hear Yeah. Well, I mean, I've been to a lot of the different communities, and I mean, they're all very exciting, and some are bigger than others. I mean, this community here is a great community. It's building very fast, and I know you guys have a lot more going on than what we have here on the AMA. But when you share it with the world like you do, broadcasting it with YouTube and the Thai people seeing it, we're getting a lot of exposure. And the other communities are doing the same thing. They're out, you know, and it's I think you guys are right in there with everybody else. I mean, I think we finally got you on the list, and it wasn't because we didn't try. It was just, you know, everybody's extremely busy because we are doing a lot of things, but I think I didn't check yet, but I was told that you're on the list now. Are you on there? I think we are on the Thai community. Yeah, I think, yeah. That's how I found it. Okay, good, excellent. Because I've been pushing for, you know, a few days, but it's a process. We got to get somebody to do it, and but it's taken care of now. So it's not like you weren't noticed or nobody knew you were there. It's just getting it done. But yes, as far as your community compared to others, you guys are top notch, just like the rest. Yeah. And let me add to that, please. So I had an AMA with the Arabic community yesterday, and we had about 12 people. We went to the Russian and Ukrainian community and the Baltic community, and we had close to 20 people. And I can see you have, at the moment, 27 participants. And there's several factors here that are so keen and important to develop. And I think,
in my humble opinion and all honesty, you've Thank you. got one of the largest communities compared to the Indian community. I think Thai and Indian communities are like in the top 5 at the moment. But I do notice, some statistics, for example, Yes. Twitter, with at about 124,000 people, followers. Telegram main chat, 33,000 followers. I think Facebook this morning was close to 6,000. And Yes. I think when I come into the main chat on the Thai community, I see about 800 to 900 people daily active. Okay. I would encourage you to join not only the Thai community chat, but come and support us in the global chat. Because Yeah. in the global chat, currently we're at 33,000. So I would ask the Thai investors and followers to come and join us on the global chat and add to that number. And at the same time, on Twitter, add to the Twitter number, and YouTube, subscribe to the YouTube channels. Yeah. And one thing I realized, I spoke to Junior a couple of weeks back. Line as a platform is tremendous in Asia. I have Line myself, and WeChat and WhatsApp and Viber and all these social platforms. But in the US or in Europe particularly, they focus maybe on Telegram, YouTube, or Discord, different channels. So I would probably recommend, if you can, encourage some of your Line users, because Yeah. I understood you have over 2,000 Line users. So that makes you, in essence, one of the closest to the largest communities outside of North America to migrate, or not necessarily migrate, also come in on Telegram and Twitter and YouTube and so forth. Just, Yeah. yeah, And if you that's guys are very looking for important. those links, they're all up here. I just shared my screen. Just to piggyback off of what Tony said, I shared my screen. If you go to Yes. shibnobi.com in your search bar up here, and then click this link here, it'll take you directly to the Telegram where we are right now. Yes. And Okay. that's the worldwide chat if anybody would like to join. Go ahead, Tony. Sorry, I wanted to show them that there real quick. Brilliant. Thank you, Joey. And if we need to build internationally on some additional platforms like Line and WeChat and so forth, to the extent permittable under the company law and so forth, cross border, bring it on. We'll look into it. Yeah, I mean, just having the Thai community listed on our Telegram channel, Smith Yeah. spent like 2 hours trying. I talked to Strong, a couple of others. We have to do it as a team, and we can shine as a team. Yeah, sure. I will inform that to the Thai member for more often. Thank Yes. you, And thank you. also, Thank you. I would like to I would like to ask more about this. In each community, like, in each country that you like help answer questions, join NMA as a guest or whatever, the atmospheres of how the members talk, is it the same or is different? I mean, for example, the news or the fear, the whatever, like, is it the same? Or, I mean, I want to know No, no. because I didn't join much of the other I communities. think generally it's the same. Everybody loves the project. We've got it's a family business, and sometimes people do ask specific questions on exchanges. Yeah. Uh, for example, the Indian community do ask questions when we listen on particular Indian exchanges, Yeah. and particular investors may ask questions about the burn and Yeah. when are we going to lose X zeros, and the future potential. But today or yesterday was a great day. We burned 1.6 trillion plus,
And that was a surprise to all of us. And we've been telling everybody we don't publicize burns anymore because we're a company established in Texas. So, but Cliff delivered and he gave us a big surprise yesterday. So, Yeah. but generally speaking, it's all positive. It, it's like being part of the family, having a discussion day in and day out. Yeah, and also the people we do get a lot, Annie, and because I know you said the fear or whatever, you did Yeah. mention that, and I mean, of course, we get that with certain people that are not familiar with the crypto industry and they're not used to the ups and downs of the industry. Of course, they question that. So we're going to get those questions forever, even after we go and lose 2 zeros and then we go back down a little bit again. I'm sure that'll happen again because Yeah. some people just don't understand that's the nature of the crypto industry. It goes up, it goes down, goes up, it goes down. The key is to consolidate and create a steady line. And then when you do go up, you don't go back down as far as you went down before. That's the key. And that's what we've been doing consistently. So as long as we get into a consolidation period and we come out of that consolidation with another rise in value, and then after that rise in value, if something happens for another slowdown in the market, if you will, then after we do come up with a slowdown in the market, and it will be, we're going to get those type of questions. But for the most part, like Tony said, most of the chats most of the time are positive questions or positive influence, and we try to educate people on the crypto space and the things that happen, because we do get those fear and uncertainty questions on a constant basis, 24 hours a day in all the chats. So it's not just here, it's everywhere. So the only thing we can do to help that is what we're doing right now, is educate people that it is part of what you're doing. It's part of, but I try to tell people when they talk to me personally about their fears or their uncertainty about crypto or about this project, I tried to tell them, when you got involved in this project, you didn't get involved in this project for a 3-month, I want to be a millionaire, I'm going to buy Shibnobi, in 3 months I'm going to be a millionaire, I'm getting out. If you did, you're in the wrong project. This is a long-term project. This project is here to create a blockchain, to create an ecosystem to be used worldwide. So if you go into this thing thinking this is a long-term investment, kind of like a retirement plan, if you will, an IRA or something like that, and you go into it with that mentality to leave it here and grow with the project, then the little ups and downs will never bother you again, because we're going to get to the top. Now, if it's 1 year, 2 years, 5 years, my personal opinion, and you can, this is recorded, so there's no choice, it's going to get logged in. But my personal opinion is we will be in the top 10 crypto in the world. And I truly believe that. Shibnobi will be in the top 10 crypto in the world. And I believe that with every ounce of my life. I really believe that. And real quick, guys, if you want to relay this to them, you know, we can go ahead and talk about why Smith feels so strongly as he does. And then I'll come back to this chart. I'm going to give a quick little rundown of it. And then, you know, I've got to go take care of the baby. We just had a newborn. But if you guys look here on this roadmap, you know, we've accomplished everything that was said on the roadmap thus far in the order that, you know, it was said that it would be done, with a few additions. So, you know, we've added Safe Moon Swap. Gate.io is coming soon. You've got crypto.com and Binance. But then when you get into Q1, 2, and 3 of next year is when you really start to open up what Shibnobi is going to be. And I just want to touch on that for a second. So we're going to start here with the launch of Dojo Swap. Dojo Swap is going to be a place where people can use the Shibnobi token to purchase other DeFi projects
in the Shinja in the Shibnobi Dojo swap. Now, there's already a very large amount of projects that are already inquired because of how great the success of Shibnobi has been to be on Dojo Swap. What that's going to do for all of us here as crypto enthusiasts is when you go over to Uniswap, you know, you pay $100 to use Uniswap usually at a minimum. There's times where you get down to the $60 and $70 gas fees, but typically you're going to pay $100 and upwards on Uniswap. Dojo Swap is going to eliminate those high transaction fees and enable people to get more money out of their initial bag that they grab from whatever project it may be. So that right there alone is huge, you know. And then you've got the Shibnobi wallet, which hasn't been updated on the roadmap yet, but that's the new name for it, the Shibnobi 2FA wallet. So now you have a place to store your cryptocurrency that's going to have a two-factor authentication and extra security layers and many new features that no wallet has yet to have in the crypto space. Then we really get into the bread and butter. And this is why Smith says, do you think that you're here for 3 months? 3 months is one of these quarters. So if you would like to have a quarter of the gains that Shibnobi has to offer, then hey, stick around for 1 quarter. You know what I mean? It's completely up to you. Nobody's here to pressure you to stay or do anything you want to do. In my personal humble opinion, not financial advice, you're only hurting yourself by point. I've got 7 Shibnobi wallets and I haven't sold a single Shibnobi yet. So then you get into the Shibnobi blockchain, which, like I said, it has not been updated yet, but it will be Shibnobi Dojo Swap, Shibnobi wallet, and Shibnobi blockchain. Now, with the blockchain, again, you're going to have the same concept as Dojo Swap. You're eliminating the fees of decentralized finance, except for the blockchain will have in it a vast more majority of projects on it because you've got the Polygon bridge, you've got the Chronos bridge, you've got all of these different networks that you're going to be compatible with, which then opens the doors of your basically Hey, Joey. diversifying portfolio across different networks. Joey, I'm gonna have to interrupt you. I know you're excited. You're always excited, but Annie does have to translate some of this stuff, so you got to give her a couple minutes to translate. Okay, yeah, I'm sorry. Yeah, I'm sorry. Okay, then I will just Sorry, make before you the translate, Annie, translation. let me give me one. I apologize. 1 second. Okay, The okay. 1 second. Chronos and Polygon will be on the swap. We'll get back to the blockchain here in a second. Okay, so I'll let you translate. Okay. Okay. Hold that thought. Thank you. Thank you. เมื่อสักครู่นะคะก็เป็นคำถามสุดท้ายที่แอนได้ถามทางแขกรับเชิญของเราไปนะคะ เป็นคำถามว่าถามเกี่ยวกับคอมมูค่ะ อยากทราบว่าชิปโนบิคอมมูนิตี้เนี่ยในประเทศอื่นๆน่ะคือเหมือนหรือต่างกับของไทยยังไงอะไรเงี้ยก็คืออยากจะฟังจากแขกรับเชิญของเราแต่ละคนนะคะ ก็คนแรกนะคะมิสเตอร์สมิธเนี่ยก็ได้บอกมาว่าคอมมูเนี่ยก็ค่อนข้างจะใหญ่นะคะ และคอมมูไทยเนี่ยจริงๆเขามองว่าเป็นคอมมูหนึ่งที่ถือว่ามีจำนวนคนค่อนข้างเยอะนะคะ คือเขาได้ข้อมูลในจากไลน์ของเราด้วยค่ะว่ามีกี่คนอะไรเงี้ยก็เขาบอกว่าก็คอมมูไทยเนี่ยเป็นคอมมูที่ใหญ่แล้วก็มีการทำ AMA เพื่อที่จะแบบมีการพูดคุยแบบเนี้ยทุกสัปดาห์นะคะก็ทำให้เป็นที่รู้จักมากขึ้นแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยตอนเนี้ย Telegram คอมมูไทยเนี่ยได้เข้าไปอยู่ในลิสต์ของ Telegram Official List นะคะลิสต์ของทางทีมเดฟนะคะที่เขามีการเหมือนกับคอยโปรโมทในทุกๆคอมมูนะลิสต์เนี้ยก็เลยตอนนี้เพื่อนสมาชิกอาจจะเห็นว่ามีชาวต่างชาตินะคะเข้ามาในคอมมูไทยเนี่ยมากขึ้นนะคะแม้ว่าเขาอาจจะงงนิดหน่อยว่าเฮ้ยคนไทยไปคุยกันที่ไหนคราวนี้เนี่ยก็เขาก็ได้บอกว่าเป็นคอมมูที่แบบค่อนข้างจะแข็งแรงนะคะของเราเนี่ยคราวนี้คุณโทนี่เนี่ยก็
พูดเหมือนกันเลยก็คือเสริมมาเหมือนกันว่าคอมมูไทยเนี่ยเขาก็มองว่าค่อนข้างมีคนเยอะมากนะคะเทียบกับคอมมูที่อื่นถือว่าเป็นอันดับ2รองจากฝั่งอเมริกาเหนือนะคะโซนตัวอเมริกานะคะก็แต่เขาก็อยากจะเชิญชวนให้เมมเบอร์คอมมูไทยทุกคนเนี่ยเข้าติดตามทางแพลตฟอร์มอื่นของชิปโนบิด้วยนะคะมีทั้ง Twitter นะคะ Facebook YouTube นะคะมีทางอื่นด้วยค่ะมีแบบอย่างใน Telegram เนี่ยก็อยากให้ไปติดตามใน Global Chat นะคะแล้วก็แบบเหมือนอยากให้เมมเบอร์ไทยเนี่ยไปช่วยซัพพอร์ตยอดจำนวน follower ของแพลตฟอร์มอื่นๆของชิปโนบีกลางด้วยค่ะอันนี้เขาขอเชิญชวนนะคะซึ่งเขาเข้าใจว่าในแต่ละประเทศเนี่ยมันมีการใช้แพลตฟอร์มคนละรูปแบบกันนะคะอย่างเช่นของไทยเนี่ยเราอาจจะเน้นใช้ไลน์ของที่ต่างประเทศเขาก็ใช้อันอื่นแต่เขาก็อยากจะให้พวกเราเข้าไปช่วยในส่วนกลางด้วยนะคะคราวนี้มิสเตอร์โจอี้นะคะคุณโจอี้ก็ได้บอกเกี่ยวกับว่าขอโทษค่ะคุณโทนี่ค่ะคุณโทนี่ก็ได้บอกว่าจริงๆเนี่ยแต่ละคอมมูเนี่ยเขาก็เห็นว่ามันมีการถามคำถามที่คล้ายๆกันนะคะมีคำถามเกี่ยวกับว่าexchange ไหนจะเผาเหรียญเมื่อไหร่ศูนย์จะหายเมื่อไหร่อะไรเงี้ยคือเขาบอกว่าคำถามเหล่านี้จริงๆก็คือมีในทุกๆคอมมูนะคะแต่เขาก็อยากจะบอกว่าอันนี้มันก็บางคนไม่ได้เหมือนยังไงบางคนเขาก็อยากจะรู้ข่าวพวกนี้คอยถามเรื่อยๆคนใหม่เข้ามาก็ถามอีกนะคะเขาก็เห็นคำถามนี้บ่อยแล้วเขาก็อยากจะให้เราเหมือนสนใจว่าตัวโปรเจกต์เราเนี่ยคืออะไรด้วยนะคะและเขาก็ได้เสริมขึ้นมาด้วยว่าเมื่อวานเนี่ยเดฟมีการเผาเหรียญนะคะโดยที่ไม่ได้แจ้งล่วงหน้าเป็นเซอร์ไพรส์การเผานะคะก็เมื่อวานใครติดตามก็จะเห็นเนาะเลขประมาณเผาเลข8 ล้านป่ะค่ะและต่อมานะคะก็มีคุณสมิธเสริมขึ้นมาอีกนะคะว่าคำถามเหล่านี้ที่แอนถามไปเนี่ยว่าข้อมูลแต่ละที่เนี่ยมันมีการถามคำถามนั่นนี่มีความกลัวมีความระแวงอะไรเกี่ยวกับตลาดคริปโตไหมอะไรเงี้ยคุณสมิธก็บอกว่าเขาก็เห็นมีคำถามเหล่านี้ตลอดนะในทุกคอมมูแต่ที่สำคัญเนี่ยเขาอยากจะให้เรามองด้วยว่ามันไม่ใช่แค่ในชินจานะคือคำถามเหล่านี้มันมีในทุกโปรเจกต์เหรียญคริปโตนะคะแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยต่อให้วันหนึ่งเหรียญของเราเนี่ยมันขึ้นไปอีกขึ้นแบบราคาดีเลยแล้วต่อให้มันขึ้นไปแล้วคำถามเราเนี่ยก็จะยังมีว่าแบบเฮ้ยมันจะรอดไหมมันจะอย่างนั้นอย่างนี้คือคำถามที่แบบว่าสงสัยเกี่ยวกับโปรเจกต์เหรียญเนี่ยเขาบอกว่ามันจะมีตลอดนะคะต่อให้เราจะขึ้นหรือเราจะลงกลับมาอีกครั้งหนึ่งหรือขึ้นกลับไปอีกครั้งหนึ่งนะคะดังนั้นสิ่งที่อยากให้ทำเนี่ยอยากให้เหมือนกับลองเปลี่ยน mindset ว่าเราเข้ามาลงทุนในเหรียญของชิปโนบิเนี่ยมันเป็นโปรเจกต์ระยะยาวคือเขาอยากจะบอกว่า mindset ของเขาเนี่ยคือมองอย่างนี้เลยนะเขามองว่ามันเป็นโปรเจกต์ระยะยาวมันไม่ใช่แบบเข้ามา3 เดือนเอากำไรแล้วก็ออกไปนะคะดังนั้นสิ่งที่ทางทีมเดฟแล้วก็ทางที่คุณสมิธเชื่อมั่นเนี่ยก็คือพยายามเกาะติดกับโปรเจกต์ทำให้มันสำเร็จผลิตภัณฑ์ตามรูทแมพอะไรก็ตามคือเขาจะเหมือนเขาจะอยากแบบทำให้มันสำเร็จไปเรื่อยๆเพื่อพอผลิตภัณฑ์มันมั่นคงเนี่ยมันก็จะมียังไงนะมันก็คือยังไงฐานผู้ลงทุนอะไรเงี้ยมันก็จะแข็งแรงขึ้นราคาเหรียญมันก็จะไม่แกว่งไปแกว่งมามันก็จะค่อยๆแน่นขึ้นไปเรื่อยๆนะคะเป็นการสร้างความมั่นคงให้ตัวเหรียญนะคะโปรเจกต์เหรียญแล้วก็เขาก็บอกว่าถ้าเมื่อไหร่ที่คุณลองมาแบบใช้ความคิดแบบที่คุณสมิธเนี่ยเขาคิดเนี่ยว่าเขาจะถือเหรียญเนี่ยยาวเลยดังนั้นเนี่ยการขึ้นการลงแต่ละวันกราฟแดงกราฟอะไรเงี้ยมันจะไม่มากวนใจอะค่ะซึ่งอันนี้ขออนุญาตเพิ่มเติมส่วนตัวนะแอนก็คือเป็นคนหนึ่งที่มองแบบนี้นะคะกราฟรายวันไม่มีผลกับแอนเลยจริงๆค่ะคือแอนมองแบบแค่ตัวแบบว่ารอดูโปรเจกต์รอดูโปรเจกต์เลยเนี่ยกราฟตอนนี้ราคาเท่าไหร่โอเคตอนนี้มันอาจจะลงมาราคาต้นน้ำแล้วมีศูนย์เพิ่มหรืออะไรนั่นนี่แต่สำหรับแอนส่วนตัวนะคะไม่มีผลเลยสักนิดนึงค่ะรอดูโปรเจกต์ค่ะแล้วก็รอดูว่าเฮ้ยโปรเจกต์ที่ออกมามันจะดีไหมอะไรอย่างเงี้ยเนาะก็แอนกับคุณสมิธเนี่ยก็จะคล้ายๆกันตรงนี้นะคะคราวนี้เนี่ยคุณสมิธก็บอกด้วยว่าเขาเชื่อด้วยว่าอนาคตชินจามันจะเป็นท็อป 10 เหรียญคริปโตของในวงการคริปโตเลยนะอะไรอย่างเงี้ยคราวนี้อันนี้ใกล้จะจบแล้ว
เดี๋ยวทนฟังนิดนึง ทนฟังนิดนึงนะคะ คุณโจอี้เนี่ยเขาก็ได้บอกเพิ่มขึ้นมาด้วยว่า เนี่ยเขาเปิดโรดแมปด้วยนะเมื่อกี้เขาบอกว่า เนี่ยลองดูโรดแมปดิมันแบบคุณเข้ามาถือสั้นอะสมมติคุณเข้ามาถือ3 เดือนอะ3 เดือนมันแค่ช่วงต้นของชิปโนบิเอง เนี่ยแล้วมันยังมาได้ขนาดเนี้ย คือทำตามที่โรดแมปเขียนไว้ และมีเพิ่มเติมอีกที่ไม่ได้ใส่ไว้ในโรดแมปมีการทำเพิ่มเติมได้อีกสำเร็จอะเขาบอกว่าคุณลองดูต่อดิอีกสักควอเตอร์หนึ่งก็ได้อีกสัก3 เดือนก็ได้อะไรเงี้ยคือเขาก็อยากจะให้มองว่า3 เดือนเรายังมาได้ไกลขนาดเนี้ยเร็วมากด้วยนะคะ แล้วเขาก็ได้พูดถึงว่าเนี่ยเปรียบเทียบกับ Uniswap เนี่ยก็มันจะมีคล้ายๆเรื่องการใช้งานบริการของ Uniswap เนี่ยกับ Shibnobi Swap เนี่ยเดี๋ยวต่อไปคือพวกเราก็จะได้เห็นว่าความต่างมันก็มีเมื่อกี้เขายกตัวอย่างขึ้นมาเช่นแบบขั้นต่ำของการทำธุรกรรมอะไรเงี้ยมันก็จะต่างกัน Shibnobi อาจจะแบบขั้นต่ำถูกกว่าหมายถึงว่าด้วยเงินจำนวนน้อยเราก็สามารถทำธุรกรรมบน Shibnobi Swap ได้ในขณะที่แบบ Uniswap เราอาจจะต้องจ่ายแบบแบบหมายถึงทำธุรกรรมขั้นต่ำแบบหลายดอลลาร์อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือมันอยากจะแบบShibnobiเนี่ยจะเข้าถึงแบบต่อให้คุณกระเป๋าตังค์เล็กคุณเงินน้อยคุณก็สามารถใช้บริการShibnobi Swapได้อะไรประมาณนี้นะคะที่เขาจะหมายถึงแล้วก็ไหนจะมีในเรื่องของfactor authentication นะคะ2 FA ที่เรารู้กันนะคะเพื่อแบบเพิ่มความป้องกันอีกนะคะก็แล้วไหนจะอนาคตมีบล็อกเชนอีกนะคะมันก็จะแบบโอ้โหเพิ่มเติมโอกาสอีกมากมายเลยอันนี้ยาวนิดนึง โอเคเดี๋ยวแอนไปต่อแล้วนะคะฟังความเห็นเพิ่มเติม yes Annie, Annie, hold on, I just translated the Dojo Swap page. That was amazing, Annie. You have a memory that No. is unbelievable. For you to say all of what Joey said, all of what I said, all of what Tony said, that Thank was you. amazing. Amazing. I can't believe it. Just so you know, I didn't memorize Exactly what I want to say. That's exactly what I want to say. Well done, man. It's not easy. For you to interpret that long, that means you understand every bit and you're able to deliver it accordingly. That's awesome. Thank you so much for what you do. That's a lot. Thank you, but I didn't memorize it all. I should know the keyword, like one word, and because I'm also the admin, so I have to like follow up with the AMA recap daily. So I read it every day and make the translation for the Thai community. So we've been follow up with the things, and also the crypto education thing for a bit. Also, Annie, I just translated the Dojo Swap Watcher Guru overview into the Thai language. It's up here on my screen. If anybody wants to take a look at it and try to read it, I'll slowly scroll through it just so you guys can get a quick overview directly from Watcher Guru of what Dojo Swap is entailing on what they're going to do. So I'm going to slowly scroll through that while anybody wants to read, if you want to let them know while you guys take the next question. Is the Watcher Guru website. I'm sorry, is this an exchange or platform แลกเปลี่ยน อันนี้ก็คือคุณโทนี่เนี่ยเขา So Watcher Guru is a Joey, major right? influencer for crypto. I'm sorry to interrupt you. Watcher Guru is a major influencer for crypto, and this is their site I have shared on the screen above, and I'm going to slowly scroll through it for anybody that wants to read. I see. And Tony wanted to say something. So Tony, Yes. what was it you wanted to chime in about? Yeah, well, I want to say thank you to Annie. That's brilliant for translating everything we just spoke about. I know it's a lot of information. I've been through your shoes yesterday with the Arabic community, and I didn't do such a good job as you did. So trust me. So, but what you said about the notes, the AMAs and the Cliff Notes, and I've seen Hattori just posted 21 Feb, and I know you're translating all that, and it's a lot of hard work. So I do encourage the Thai community to capitalize on the efforts that you're doing by at least going through the notes. I've gone through them myself in Thai. Don't read Thai, but they're so concise.
to the point. I think it'll take a person 10 minutes at most to go through the highlights daily. And because it's a moving spectrum, and Joey just showed you what Watcher Guru is portraying. We Yes. understood this information, but there's some fluidity in certain aspects like Chronos. I was trying to mention that earlier. Initially, we were going to Ethereum, Binance, and Polygon on the swap. And then a couple of weeks ago, well, a couple of months ago, Cliff came back and said we're adding Chronos. And then lately, when we started testing the Dojo swap, at the moment, it's going to be Ethereum, Binance, and Polygon, and Chronos may be something for the future as a bolt-on. So the opportunity is enormous. So if you're reading some of this and you may say, well, or you see the app in a couple of weeks or the website, you may say, okay, this does not match that, or something changed in the interim, or to that fact, exchange these things, meaning we said we're going to list on the 22nd of Feb, and now we mentioned the 22nd of March. Yeah. Things continue to move. So I would encourage the community to stay abreast of these updated information daily. Don't want to say more, so I'll let you translate. Yes thank you ก็เมื่อสักครู่นะคะแขกของเราคุณโทนี่นะคะก็คือแขกเขาก็ชมแอนนะคะขอโทษทีค่ะแบบมันใช้เวลาไปนิดนึงเขาก็ชมเบื้องต้นนะคะว่าแบบโอ้แปลเก่ง ยาวอะไรเงี้ยแล้วก็แปลครบแบบเหมือนเขาฟังคีย์เวิร์ดอะค่ะแล้วเขาก็อาจจะชมนะคะจริงๆแอนก็ไม่ได้แปลครบอะไรขนาดนั้นนะคะแต่ว่าแอนก็จดมีโน้ตสั้นๆแล้วก็แปลมานะคะคราวนี้เนี่ยเขาก็ชมว่าคือไม่ได้อยากจะบอกคำชมแต่อยากจะบอกว่ามันเกี่ยวเนื่องกับสิ่งที่เขาจะขอให้สมาชิกไทยเนี่ยได้ลองทำนะคะก็คือเขาบอกว่าการที่แอนแปลแล้วก็สามารถพูดได้ครบถ้วนขนาดนี้แสดงว่าคุณเข้าใจในสิ่งที่เขาพูดมานะคะเขาก็เลยอยากจะบอกว่าอยากให้สมาชิกไทยเนี่ยมาดูรีแคปที่ทางแอดมินไทยเนี่ยได้มีการแปะไว้นะคะในทาง Telegram ด้วยทุกวันเนี่ยอยากจะให้แบบมาแวะดูหน่อยเพราะว่าเหมือนเขาเห็น Telegram มันก็เงียบเนาะอะไรเงี้ยก็อันนี้ก็สั้นๆจากเขานะคะอยากให้สมาชิกเข้ามาดูใน Telegram ด้วยนะคะแล้วก็เมื่อกี้เขาได้บอกว่ามันจะมีสำหรับ swap ค่ะ Shibnobi swap เนี่ยมันก็จะมี3เชนที่เรารู้กันนะคะก็คือ Ethereum Binance แล้วก็ Polygon นะคะและในส่วนของ Chronos เนี่ยก็จะมาทีหลังในอีกแบบกี่สัปดาห์ข้างหน้าอะไรเงี้ยก็อันนั้นเราก็ต้องตามดูเอาแล้วเขาก็บอกว่าโอเคมันอาจจะแบบบางทีมันอาจจะมีที่ว่าเรามีการแบบเหมือนทางทีมแจ้งว่าจะมีการลิสต์วันนี้แต่ว่าก็ย้ายอีกนะคะอันนี้ก็อยากจะให้แบบเหมือนกับคืออย่าแบบยังไงคือมันก็เป็นเรื่องที่เราจะต้องเหมือนคอยติดตามเพราะว่าทางเดฟเนี่ยเขาก็รู้อะไรเขาก็คือบอกตามนั้นนะคะทางกระดานเขามีการแจ้งเปลี่ยนก็เปลี่ยนตามที่กระดานเขาแจ้งนะคะก็อยากจะให้เราติดตามดูกันไปแล้วก็ในเว็บสวอปเนี่ยมันก็ใช้จะดีไม่ดีอะไรไงเดี๋ยวเรารอดูเว็บนะคะมันอีกไม่นานแล้วเนาะYes Mr. Tony you have anything more to add No, thank you very much, Annie. Thank you. Okay, then soon I will close this AMA, so I would like to have you guys to maybe have some words for. Well, I think Lee's was here when you were talking about the comparison to other communities, and she's very active in other communities. So Lee, you want to come up and give them your opinion about comparing this chat to other communities that you're in? They were just curious in comparison from one to the other, how we feel about the comparison. So I'd like your opinion as well, if you don't mind. Thank you so much. Yeah, I must say that this community is great. There's no two words about that. You guys are active, and especially you.
I love the way you smile. You do this with so much pleasure and all of that. So whenever I'm here, I'm alive, and I really truly appreciate. But this community is great. You guys are doing awesome, and just like every other community as well. Just like what Tony said, saying about other communities. Every community. One thing I love about Shibnobi communities is every communities they are all working together for the goals of this project, and which is the better future. Where are we going? That's one thing I love about whether we are Black, Asian, white, or everyone, every community you go to, you see this joy in everyone's mind. You see everyone is focused because the goal is it's something else, because we all know where we're going. So it's a great thing. We are working towards the fantastic future of Shibnobi. And I want to say thank you for this great community. You guys are awesome. You guys are doing well, just like every other community. I want to say let's keep going. Let's go on. Just like what Joy said. If you know you want to be here for 1 quarter, oh, why not? You're welcome. But the best thing you can give to yourself, one thing I want us to realize is this. Cryptocurrency is an opportunity for the old, the young, the rich, and the poor. It's one market, it's an open market where everyone has got opportunity to pick that which you need. So I want to say congratulations for each and every one of us who have known about this project and this opportunity of cryptocurrency. Now, a lot of people still going to come, but we are still early and we are here. So, and we are in this one of the best projects ever you can ever think of right now. So let's be focused. Let's all work together. Let's keep building our community. You're welcome to join the main community, the global community. The love is so much. Everywhere you go, everyone love each other. And I think very soon I will learn how to speak Thai language, if you guys don't mind. So thank you, Annie. Thank you so much. Yes, thank you, Miss Liz. Let me translate briefly for the Thai community. เมื่อสักครู่นะคะก็แอนมีการแจ้งนะคะว่าเดี๋ยว AMA ของเราใกล้จะจบแล้วนะคะก็อยากจะฝากอะไรสั้นๆให้คอมมูนิตี้คนไทยนะคะก็มิสลีเนี่ยเขาก็ได้บอกว่าคืออย่างนี้ค่ะเมื่อกี้คุณสมิธเนี่ยเขาได้บอกว่าคุณลีเนี่ยอาจจะมีอะไรที่อยากจะบอกเพราะว่าคุณลีเนี่ยเขาแอคทีฟมากในแบบในคอมมูอื่นนะคะดังนั้นเขาก็จะเห็นเหมือนความหลากหลายของในแต่ละคอมมูนะคะก็เมื่อกี้คุณลีเขาได้บอกว่าก็เป็นคอมมูนิตี้ที่แบบอบอุ่นมากแล้วเขาก็รู้สึกดีใจมากที่แบบเขาก็ชมคุณสมิธด้วยนะว่าคุณสมิธเนี่ยก็มาร่วมกับคอมมูไทยตลอดแล้วก็ด้วยอารมณ์ที่ดีด้วยแบบยิ้มแย้มอะไรอย่างเงี้ยเขารู้สึกแบบคือเหมือนกับเอาจริงๆคือทางคุณสมิธเองอ่ะเขาก็อุทิศเวลาตัวเองนึกภาพออกไหมเขาไม่ใช่มีส่วนได้เสียหรือเป็นอะไรกับทีมเดฟอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาเป็นแค่แบบโมเดเลเตอร์ที่แบบถูกแต่งตั้งให้ช่วยเหลือนะคะเขาก็ยังมาช่วยคอมมูไทยเราตลอดแล้วคุณลีเนี่ยเขาก็แบบรู้สึกแบบเนี่ยคุณก็มาช่วยแบบอย่างเงี้ยอย่างนี้เนาะคือมันทำให้คอมมูของเราแบบเหมือนเติบโตขึ้นเรื่อยๆแล้วมันก็เหมือนครอบครัวจริงๆนะคะแล้วเขาก็บอกว่าเราก็อยากจะคล้ายๆว่ายินดีกับนักทุกคนที่อยู่ในครอบครัวของชินโนบินี้นะคะถึงคุณจะมาอยู่แค่1 ควอเตอร์นะคะ คุณจะมาอยู่แค่ควอเตอร์เดียว3 เดือนเนี่ยเราก็ยินดีต้อนรับนะคะแล้วก็แบบชินโนบิเป็นครอบครัวเหมือนสำหรับทั้งคนอ่อนแบบอายุอ่อนยาวอะไรเงี้ยแล้วก็ทั้งคนแก่คนจอยคนจอยขอโทษค่ะคนรวยคนจนนะคะแล้วก็เหมือนทั้งหมดเนี้ยก็เป็นครอบครัวใหญ่1 ครอบครัวนะคะเขารู้สึกแบบดีใจมากๆอะไรเงี้ย yes I would like to have the word for the next guest maybe Mr. Smith. You want a word from me? You know all my words are going to be good. I'm just so I'm actually sharing the love from one of my job sites. I just showed the fireplace I'm building right now. Okay. It's I'm actually working on that today, and I stopped to join the community, but
this is what I do, but this is the Shibnobi is my first love. My work is getting in the way of my Shibnobi project because I would much rather be working on Shibnobi than beating on rocks all day. But eventually the rock will stop getting in my way all day long and Mr. thinking Smith. about the. May I interrupt for a bit? May I interrupt for a bit? Yeah. If I recognize correctly, Mr. Joey will have to run for his baby. And for now, you're showing the website that like influence in the crypto, things. So I will inform that to the members to visit this website and maybe have the Thai translation also as you did. So thank you very much, Mr. Joey. I would like to say thank you for being our special guest here today. Thank you very much. Please, No problem at all. I'll come join more often and do translations in the top screen with informational purposes for you. Yeah, sure. Actually, I think our members know how to do this, but thank you very much for suggest this website, that well known for the crypto information. So I know you have things to do, so I would like to say thank you. And I would like to continue with Mr. Smith. Thank you very much, Mr. Choi. Yeah, thank you. Thank you for today. I got baby duty. Yeah. All right. Thank you guys, and you guys are the most important part of this community. Us as community members are the biggest thing that we can do. Tony was trying to say something to you too, Joey. Yeah. I believe. Congratulations to Joey in public. I know I sent him a couple of DMs. Love you. God bless you. Oh, love you too, bro. She's beautiful. Okay. She's absolutely gorgeous. I'm telling you, I'm gonna go stare at her for the rest of the day while I chill. So you guys enjoy your day. Like I said, guys, you guys are the most important thing. We as a community are the most important thing here. The great words that we spread, the positivity we spread, the love we spread, the donations, the helping other people, the pulling profits responsibly to look out for the holder underneath or above us. These are all things you won't find anywhere else. So everybody keep up the great work. We love you all, and hopefully I'll see more of you guys. Yes. Thank you for today, Mr. Joey. Joey, Thank you. Thank you, Joey. congratulations. See you, buddy. See you, Joey. I didn't know you had a baby. Anyways, congratulations. I don't know when. Baby, you're welcome. God bless the family. Congratulations. And a lot more families. 2 days ago. Yep. I'll send you a picture, Lee. She's perfect. Okay, I'll wait. Thank you. I would like to have that picture too, if you can. Thank you. Yes, Yes, Mr. Smith. I'll tell you what. I'll go ahead and post it in you guys' chat. Give me just a second. I'll let you know when it's coming through. Oh, okay. Thank you. Thank you very much. Okay, sorry. Sorry for interrupting, Mr. Smith. Yeah, That's okay. It's very important that the Thailand community see the youngest Shinja holder ever. So you're going to see that in just a few minutes. Yeah, I mean, I can't speak enough about people like Lee's and Joey and Tony and Miko. You're here, aren't you? Come on up, Miko, and say hello to the Thailand community. I think Miko is here as well. He said he was coming in. Is he here, Tony? Yes, he is here. There he is. Hello, Mike. Mr. Mike is Mr. Miko is one of our favorite members of our community. Very intelligent man, very well known, good brother and friend of mine. And although we live in different parts of the world, we love each other just like we live together as brothers. So I wanted to introduce you to Mike and let him say a few words, Annie, if you don't mind, and introduce himself to your community. No, please, please. Yes, Miko. Yes, Mr. Miko. You're muted, Mike. You're muted. We can't hear you, buddy. Hello, Annie. How are you? Yes, okay. We hear you.
Hello, I'm good. And you? I am doing well. Thank you for asking. I just want to say good day. I am in California in the United States, and I wanted to join the Thailand chat to come in and welcome you all and briefly introduce myself and to let you know that I am deeply honored to be present here in the Oh, he's off. I think the bot must have kicked him out, but he'll be back in a minute. The bot. Please, if I sent you the picture, if you could post it in the chat, I gotta go. Sorry, guys. Yes, thank you. Oh, thank you. Yes, I will finish this AMA in a few minutes, so I will wait for the Mr. Migo to continue his talk, and then after that I would like to finish this AMA. Okay, well, until he comes back, Tony, if you want to say a few words, Yeah. I know I appreciate you coming, brother, and I'd like to give you the floor for a minute if you'd like. No, I really appreciate it. And the Thai community has been dear to my heart for the last month or so, and I may have missed one AMA so far, and I do my best to attend them. And thank you all. I'm always plugged into developments. I know we're working together on updates and ideas and the crypto potential, the expo in Bangkok coming up, and we're going to keep you posted on Dubai. And Yes, thank feel you. free, Annie, I know we speak, Junior, I spoke with him, and hope he's doing well, and we're here every day for you. Anything you need, just let us know. And thank you very much for what you're doing. Oh, yes, thank you very Welcome much. back, Mr. Mike. Tong. Welcome back, Mike. Go ahead, brother. She's going to close the AMA down soon, so it's being recorded, and she wants to cut the recording, so she wanted you to get your words in before we shut her down. Sure. Yeah, I'm not sure what's going on with my connection, but I get cut off, so I apologize for leaving like that. But the point for what I was trying to make was that I'm honored to be here with everybody here in the Thailand community. Thank you so much from the bottom of my heart and from the community, from the global chat, that we appreciate you guys being here with us, and we appreciate you empowering the movement. We hope to do many great things across the globe and impact individuals positively. And anything that we can do for you, we are brothers and sisters united across the world, and we make ourselves available to you. So I am humbly expressing my gratitude to you, and much luck, and I look forward to doing this project with all of you. And anything that I can do personally, please let me know. And that's about it. Oh, yes, thank you very much. I also appreciate you as a special guest to come and say hi for today, and hope that next time we will have the conversation from the beginning, from the AMA that start, Thank you very much for coming by for today. And I also would like to thank you, Mr. Smith, Mr. Tony, and Miss Lees. Also I think maybe I'm not sure that Mr. Hattori is here. Oh no, he's not here. But normally I would see him quietly listening. I think to make sure that everything's not go wrong or something. So yeah, I would like to thank you everyone for being here. Thank you very much, and I would like to close. Thank you, Annie. Thank you. You're doing a great job. Thank you so much for